Laichamani godok yoksukha. Mo ri rok bor mang si. Oro phang kisa ma huklang sinai. Omo oro sma achuk sinai bwla. Oro chair rok beng kumui thangkha. Oro tongbai si to. Aya. Mo mui thole thokhe godok. Mo bwrwi songmang khe ba, bwrwi songmang khe ba thongna kokno. O biyang thangkhe. Kisa koi phan twi phekre de. Moso yoksukha bwle. Biyang thangkhe kam rok paikha, moso yoksukha dori phekre. Koi twi. Iko phatai si kwrwi kha. Koi bo sengkhe singba ya. Ma biyang aswk, biyang aswk pai thangai no, bazar poti painai khe bwlang bo. Mo tabuk bo jaga o khangnani amo bwhang songma kukroi. Koi kutung pha masa sinai ta. Botok samale moso le siyok. Ang bo mang thorong khitar hojak ka. Norok se. O walai bai tamo mokol o phone habo hinwi. Nalai tongo tamo phutajak phai nung ma joli thangkha hini bagwi mang thorok bo khitar hojak tong kha ta ang bo. Tamo ano joli hinwi le nwng mangso no bo joli ta. Borok mangso no khe joli ya. Ang bo eko joli satung giring giring phaima ba joli thangkha ta kisa. O, data bwle. Data bwla. Oi. Nogo de. Nogo no eko tabuk no mai chawi ni basi bai aswk khe koi chalai tong rok. Phare, hapai di. Kisa kam nangwi phaiman se. Ako aswk phaina ba kok salai anta. No, yakung bo ekdom. O, koi bo nani o kwtang mukha sa. Basi kisa kola thaimani hasa hamya. O, to ako nang chen nai gana. Nangya, nangya, oro nango. O, ako. Aswk da ko. O, ako aswk da ko. Basi kisa samung nang phaiman se. O, tam samung ba koi bo na. O, iko dara na ana oro kheto kisa mai balena bagwi tei yakung bo hamya hwnkhe kola rok thaijak. O, iko akon koi jaga de phatai se kwrwi kha. O, phatai se kwrwi kha. Dago koni kutu ton dara kha no phatai khangna din no bo selo gasa saya. Dara bo phatai nokla gana kaya sle khakcha miya bwtwi ala aswk sele. Amtwi ya, amo o tola hwnkhe joto 50 sibeka. Hwnkhe saka rogo hwnkhe bo kisa buphang rok rimi hwnkhe ba kasana sele o ta. No bo kuai khutum chai tongma thikala cha bwle kwlwi phano khakna hari ta. Emne khai amtwi nung tongsu tini ni khoi ang tu bwle bazar ni bazar poten twi phaio. Hai phano ang pai thango. Nung ku seleng na. Am seleng kok ye o tola rogo kisa pun rok chai sibe hwnkhe saka hwnkhe ma hanya kasana rok kiri bwle. No tang nai la phatai phatai kwrwi kuai simi khutum chai ma tongjawa. Ako no kok salai tongo re ang kisa godok rok bai mai chamani bohok kisa disturb tongkha. Da kon thani kha. Ang khi phai na do. Dati phai ta ko. Dati phai tong. Bor kha latrine thangma ba se bar ma se aswk tong la. Ba se tong ke mai rok muya khuda tama. Iko doi sapta kaisa tong bai rai ma no. Ang khe mukha ha nang kola kai kola thaijani bagwi belai maliya ta on bagwi dara no ma sapaio. Tei bagla ni le kola bo thai rega hwnwi mai rok bo jikhe manai bole. Oro ni mai abo kola rok kola thaijani rok no bani ma si abo mai mai kola thaijani mai. Bui sama jak khana. Abo agi borok se borok saman kok sini. Kola thaima ba kono mai rok se mano hai da mai rok gobang gobang. O mona ta khala. Masai tiksa to kare. Mane. Amo bohok saman da kisa komi sini. Borok bai mai tei kisa ka bwdek ta khe. Man bagwi khe bohok khe. O mara hini nini kon nang nang ni tamo thangse. Nini gana kebo tongkhe, kutuk rina muchungo. Nini sak bai kebo nangkhe, daga rina muchungo. Tuma hin sasinai. Twi rok nwng mai lekha. Iko nwng mai kha ta thasino kuaisa mithigwi kisa nwng ma sika. Thus thika mo basai twi ri phai ang kai. Aw. Amo khiman kisa le thangka. Ang kai. Thalai ma khana bole. Tamo ba. Mai bala ne ano ungko kheto. Mo ke sai so le. Wng saka, salai ya hwnwi nono bisi khe bisi pa ni rwano buini theke. Ano hajira ni ma theke, surok no ri ma ta. Surok no ma ya. Sai sibe le. Borok no ri ya. Ang bwswk na ba? Na ba salai ang la. Aba thang tei lama tei phan salai thang mano. Gang thang phai do. No tong sudi. Ai ngweng tang. Ni, juda juda tlang liya. No. Hari dori. Mohan khe kola bo phaiman chaklai. Amno eko khna gare alne barok bo kwrwi. Mo kisa misa khaima ba amo kisa ruju pai hwnkhe ba barok. Nangi himda ano ko bar. Himda ko thari. Sal bo suk thang amo. Ma o phungai di ke tang kha tong ma ni ro ko ye suai to. Oh, mo bwrwi ni bagwi ang khe bwswk se kama khai tini phungo mai balai kha tak sapung ba phaimani. Mo ang nogo kwrwi kha tei mang si mono ma si ma thang ranai. Bui bai nukhe nono warik saung maro kabui riwanu ang arono. Mo kha tei singlai tongo, mo bwrwi tei nas narak liya. Oi, nong nokhore, nong nas narak liya. Dore khare, nokho phai dore. Ei, nong nokho dore khna da, nong ta nokho maya ko. Bola tei hna pha. Cha. Ang mala pha nong tong judang to pha, ang nok re pokhe na tei. Nokho thane dore, nong nokho ta liya. Ang dore phat phat, nong ma nokho thang tong de. Dore. Cha. Bodel na tei nai la. Buino kwrwi phuru khe, aga sapung kam khai tongo. Bokha twi ma. Non te heno phaila. Bis ma thajin. Ang tei kasum nogo tong mani ade mo emang jingli no nogo thang thang ni. Ha, bacha boro phai bolai na. Ibo ni nara bujiya. Nwng phaima dokan no, kono de khlai rokha. Sabo dara da? Dara phaikha nogo? Phaikha. Phari, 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 ang salai rom. Ang pai thangliya, bon time thang. Phai de kunu yang salai la tabo. Salai rom. Phai de, phari kunu ya. Phai de. Phai la. Bo tama se kok khna ya. Den mo muting phai la. Oi, dan sabla nogo dai. Oi, dan sabla. Nogo dai. Oh, ang ko sabla, wala tang he phai jan oro. Bachwi bai khe ni tam den kutu kutu lai. Oh, no kari ke den khabile tongo no. Tam kha bo ang ba no. Ang no kari ke ning den phai la se da. Ako chingke tam kha ba bachwi. Wah, sini ri no. Tam ri na. Chwng tamo khe ba. O sa ma tanya bora mokolo sin pa. Ate ko da ko. Tamo. Kunu ya bujkha da. Adino chwng. Tini ba ang mo karo mo ko rana agang kok ko khata. Mai bala thangma sin pa nung seng seng phayo. Ta agang nung bai se mara na phai bai nung ana te thai. Bachi na te kuchu ro baba. Bang tong de la te. Tamo. Tama te kaba. Phungsa rijak no. Chwng ko tai ya bujkha da. Ai ni ke beng thala den na jaga no no ko. Bon tui tui phai na. Tamo no kuti ro ko no phai ta baba. Ang si rok ma ho. Bata ading nang ba. An ma rok la. Nong tong sa la kho. Tam chwng tam kha ba. Ba. Agani no se bera na phayo. Nong den la te. Agani no bera na phayo. No ri na. Tam ri kina. Ate tang de. Tam ate tang de. Ani ba khe tong tong de. Ate. Telo nai la bro. Asu ko asu ka. Ako asu da asu de. Ang tabuk se kam khai phaimani. Bwsai le phaijak se ma. Ang oro asu nai, nok ni asu nai oro. Khna la kong tara. Tare. Nwng khe bai khe asu jol jakha ba bhati no. Ma jol le. Tam jol to ba. Ani bik sing khe ba. Ako bachi be chum kunung ya bujkha da. Aphuru nong nogo berna phaimani mokolo nong phen thaisa thani mokolo phone hapung khe ba. Kisa nai khe de mokol se phiyok maliya hin sai se apte ki bo nai bala. Nike tam na bara se jol jak ba. Tini phaimani karang to mo hai. Sadi. Nong por thang yo. Musuk ya ba mani nachugo yo. Oh, musuk de he. Basor kwchak. Kwmajak. Thota, abo nachugo. Aw, doyong. Da thapla no khe hap thangma chano. O sokang twi rogo bo da thapla mano khe jola tongo, abo khe malai side ma kwlangnai. O da thapla. O da thapla. Da thapla no to. O da thapla no tong phaio. O aboni kam khe nang phaimani ta. Tam ta thapla mai bala thango basa. Phungo thangmani phas phai ko aro mai cha khana bi gon rok. Sabni bala thangba? Eko koi bawalani. Am nang phaimai se bachai. Oh, tam kam ba? Achuk thana ko chair nahare oro achuk di. Sawan. Tam sadi. O swkang no tei se salaina phaio. Oh, ate sina amo lem khaiman somoi rogo nuk kangkhe bo kisa misa risrok ma twiyo. Aw, ate no dara. Abo nuk si belai jol jao wngkha. Hamjak lama phaidi tei risa risi bo kisa wng lai nango. Haphano belai lai khe bo wngya. Ama nwng chaliyo, nini bachai rok no nong nokhorwi ma rok. Ang chaliya kisa. Abo no ate tang si dang thangkha. Thangkha. Am satung tungkha mai chai thang si de. Kam khe milai tong si de bachai bai. Do, o, agong si do. Tei ta walai de. Aw. Thangkha.